Subscriber YouTube channel Panggau Libau. Indu ke enggai ditemu nama tang mina deka madah ke nama kangau iya aja ke benama Ajik. Iya bekunsi enggau Tan Sri Tuan Raja siti cherita ti udah nyadi lebuh maya iya sekul suba ba asrama. Ukai asrama sekolah menengah tang asrama sekul sekolah rendah taun satu ngagai taun enam. Nyadi sekul tu tadi siti sekul tauka sekula endur jauh amai ari pasar. Iya nya tadi ba dalam kampung din. Asrama sida iya nya enda mayuh orang ke sekul dia ku iya nganu tulis iya ba ditu enda datai seratus iku. Champur meh nya tadi indu enggau lelaki baka nya. Nyadi ketu iya siti asrama nya baruh nya asrama atas nya lelaki eh sekul. Au baruh tadi asrama lelaki enggau indu atas ne atas nya tadi endur sida iya sekula. Ba tengah-tengah baruh nya asrama lelaki lalu ba Ujung nyin sekali ke semak jamban din tadi lalu belakang jamban nya uhh babas asrama indu. Nyadi suba asrama tetengah nyin tadi asrama indu laban indu tu kena berani takut engka tengah-tengah nyadi ujung nyin suba asrama lelaki. Baka nya. Nyadi suba bisi utai nyadi enda manah ba asrama indu ke tengah-tengah nya laban. Puh amai kena kachau nya meh nya tadi ditukar guru besar laki dia indu pulai kin baka nya. Tang mayuh orang enda nemu asrama endur sida buding endur sida nya sekul nya tadi keterubah iya digaga suba mina orang ke milih tempat enggau ngaga sekul nya aja. Nemu endur tanah nya. Endur orang suba numbak ke bangkai mati kayau Jipun kalah beperang. Nya tanah nya suba pendam Jipun. Atas nya orang nya tadi niri ke buding nya. Nya sebengkah iya. Ajik madah, mayuh utai nyadi, mayuh utai ngachau lebuh maya sida iya ba asrama nya. Kadang-kadang, lebuh maya belajar siang hari ulih kena rasuk. Pama siang hari ulih kena rasuk malam ibuh sebut. Baka nya nya tadi. Cherita tu nyadi dalam kandang iya taun 2011. Maya nya, Ajik tu pengawas. Tembu makai malam, tembu belajar malam, sida iya tinduk. Au begumpul besembayang dulu ngadu-ngadu ke utai ni bala ke kemi-kemi dulu ngai ke legi nyu kemi tengah malam nyu takut ka angkat kediri. Bala entari ngirup kopi, makai kuih, makai mi meh nya tadi au kitai ingat suba lebuh maya kitai asrama. Aku suba ampit wai. Ampit diau ba asrama sekul ba SMK Long Lama. Uhh ampit enggau orang utai baka tu wai bepakai kemi ngerendam mi kadi kadang benung ngerendam mi duduk enda lama lagi makai mi nganti mi dah lembut. Benung ka makai mi tu meh telenyau mi nya tadi. Nya ulah au nadai sebaka empa pemayuh mensia. Tinduk sida iya tu tadi. Nyadi sida iya tu tadi tinduk ba baruh enda tinduk ba katil laban takut. Nyadi katil bisi tang tadi sepiak nyin katil sepiak tu katil. Tengah-tengah jalai tadi dia sida endur sida iya nganchau ke tilam. Semua sida ke indu tadi genap bisi tilam lebih pungka tilam tadi mayuh lebih iya. Laban tilam nya bisi nama. Au angkat dik tadi ngambi nama dik angkat aku ngambi nama aku. Gali tinduk. Nyadi ajik tu mua ari ujung sekali. Din ajik tu tadi puting setak din ujung dunya din iya tinduk laban ke asrama. Mua sepiak jamban mua sepiak ke tengah kin tadi ujung tengah kin iya nya pengawas siku. Kaban ajik ke benama Tiara. Sepiak ajik nyin nya tadi bisi siku indu kaban iya ga tinduk tang iya nya tadi ngumba amai ku iya tadi wai ngena kibung. Orang bukai nadai bekibung mina iya aja bekibung. Ajik ujung sekali kaban ke bekibung nya deh nya belu. Udah nya tadi baru bala sida ke bukai ke bukai gali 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 dia magang magang. Tinduk semalam malam malam nya tadi. Kitai mega nemu pama kitai udah tinduk pama kitai udah makai kenyang gali lalu tinduk nadai pedis tinduk bekenyang. Nyadi ajik tu tadi malam nya ngumba amai wai au pejam ke mata enggai pejam ke mata enggai au tang ai ti tinduk kasak kulu kasak kili duduk menya tadi wai enggai ti tinduk mata nya tadi enda nemu orang bukai nama deh ngirau udah beketerut bunyi kuruh sida ke bukai iya nya tadi engka nya nya meh. Nyu lelengau enda betah ke api indai menua din menya tadi ke duai. Nyau ngenang bala madi ke jauh ari laban iya tu tadi ke kediri ba sekul nya orang bukai sekul ga mina sekolah menengah kin. Baka nya nya tadi. Nama deh tudah ajik tu nyu sinu tudah tuai ngenang diri ke jauh ari api indai laban ke agi mit nyu nyabak tudah tuai merap kain ke diberi indai iya. Tau nyu sesirut ke tuai nyabak. Badu nyabak meda jam udah pukul 12 tengah malam. Aa udah nya tadi baru ajik tu ngasai ke mata iya deka ngantuk. Baru iya ngeleka ke kain nya tadi alu tinduk. Tang enda mukai-mukai lebuh maya iya ka tinduk nya tadi kediwai tak baru ka lelap tudah mata ajik nya tadi dia dia. Tang ninga bisi bunyi siku burung ba luar enda jauh ari asrama buding sida iya nya. Pukul 12 tengah malam utai sunyi ngarai tengkertik raga amai bunyi burung nya didinga iya. Munyi ngensung burung nya tadi didinga iya. Ooh salah enti baka tu tentu malam tu sigi enda manah. Manah aku tu beguai tinduk ngai ke ninga munyi burung nya majak belama selama agi. Pia ko ajik wai. Nama iya nya tadi lalu mejam ke mata iya. Ukai ne aku madah tadi sida iya ke indu nya bisi tilam sedia ka serama nya. Tang enda ambis dikena laban sida ina mayuh. Mayuh agi laluh tilam bisi ngelima ngena miti engkah beteluk dinding din. Nguing diajik tu ke mua sepiak kiba. Au mata nya tagi peli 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 sambil pending nya ninga munyi burung nya. Tang meda iya ke ujung kin ke diwai pangkat tilam ke enda dikena orang nya tadi. Bisi senayau. Senayau la api lampu jalai tauka lampu ba mua ari luar asrama buding mua ari enggau belakang. Senayau nya ke tama ke dalam buding nya bisi peda mimit mimit ayas utai. Ajik meda ba tilam lebih nya tadi ke ba teluk dinding din iya amai amai meda bisi orang siku gali ba atas tilam nya. Enda dipekelala iya tang gaya nya tadi lelaki gali besai tinggi chelum gali ba atas tilam nya. Ajik baka enda pechaya. Iya ngusuk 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 mata telak ke baru. Pejam ngusuk ngusuk chelak ke baru tang agi bisi nya enda nemu lenyau utai nya dipeda iya. Iya pan lalu ngalih ke baru ngagai indu iya ke ingat kita tadi indu ke bekibung ngena kibung tinduk sepiak nya tadi. Iya Ngai meda utai kin kalih ke sepiak au meda kibung nya tadi. Tang tena mukai mukai ajik tu benung iya ke merening kibung sepiak ke mua sepiak kanan dia iya ninga. Bisi orang munyi ngeramak amari tauka kabot sida iya. Kita nemu ne wai enti ba asrama kin bisi amari kabot nya nah. Munyi kukut orang ngeramak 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 nya. Ninga nya tadi ajik penalu angkat ngenuduk ke diri. Pala iya jengau-jengau iya deka nemu ari ni penatai bunyi nya. Tentu bisi nembiak ke bedau tinduk. Deka nundi sida iya awak ke orang nya dani magang-magang pia ku ati nya tadi. Emm ukai nama laban ngelama tu bala nembiak-nembiak tadi manchal ke diwai au pua ke bechurak burak tadi tanchang ke tubuh tanchang bepala awak ke baka entu puchung lalu kechit keching kechit nundi orang. Ooh bala nembiak ke membit nyu beterauh aja nyabak separ ngelari kediri ari asrama nya. Manchal ke tadi wai. Au bisi keda bok ke panjai ne tadi nyu beri ke mua magang-magang lalu ngeremba pangan diri baka pontianak nya ka enda takut. Nya nya tadi nya meh ajik tu tadi. Iya sigi anang-anang tu bisi orang nundi au ame ke bala nembiak dani magang-magang ngeramak ngeramak kabut nya baka nya nya tadi. Tenda liat diaji tu tadi laban iya ke uhh keti menya pengawas tu ai angkat iya nya tadi lalu bejalai iya ngiga dini endur munyi nya benung iya bejalai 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 datai ba endur siti kabut ke inggar amai munyi keramek nya iya lalu nilik. Peda iya nadai orang. Eh ku iya palik iya baru orang tinduk garing-garing magang-magang. Peresa iya siti tilam bisi siku siti tilam siku siku siku. Enti bisi orang ke angkat tentu tilam nya kusung tang semua tilam nya penuh magang-magang. Iya ke ba kibung tadi pan bisi dia. Bah sapa ke ngeramak kabut nya tadi ke ingar didinga iya bunyi nya. Ija. Kala nantu ne wai. Emm tena berasai ajik ke bediri degi-degi nunga kabut nya tadi. Tak alu nyeregu bulu pegu nya tadi wai. Kaki iya tadi nyu kebas. Nemu kita kebas nya au. Nadai berasai nyu gelesi tubah eh tudah tubuh nya tadi pala ke mesai sintung ke diwai. Iya perlu getar-getar iya pan lalu belawa bebela enda baru ngali ke diri ba tilam inya tadi. Udah iya ngali ke diri ba tilam tadi iya pan lalu bebungkur apus-apus kaki lalu lalu diberap iya ngkutung ke nya tinduk tadi ke diwai. Iya tadi takut apu antu meh nya tadi deh petara. Parai aku tundi antu. Nama meh kebuah aku tu angkat beli meh aku tu angkat. Aku nemu nya antu tadi kapa ku ka angkat. Pia ku iya tadi wai. Adik malam nya benung bebungkur ke dih wai peluh tusur. Samir mata iya meliar deka nyabak takut. Uhh udah nya tadi. Ajik bisi ninga munyi serap kaki orang bejalai ba luar beranda sida iya nya. Bunyi tapak kasut nya didinga iya mayuh mayuh bisi ngelima ngenam tujuh iku bejalai didinga aja ari puting setak asrama laki nya nuju asrama sida iya kia tang enda enda dipeda sapa laban ke petang. Dinga munyi kaki kedumu kedumu ku nya bejaku didinga iya. Sekali aja ninga bunyi kaki ke bejalai ba luar beranda nya tadi tak bejalai sepiak iya dia aja didinga aja malam nya. Iya udah bebungkur apus ari pala nyentuk kaki nadai dipeda agi udah dalam puak din. Tang pengudah iya ninga munyi nya tadi, Ajik lalu nyabak. Iya nyabak enda ingar, nyabak nyabak belalai ngagai ke dinga utai munyi nya. Emm benung utai nya tadi bejalai serap seserap sebelah nya, sekali da agi Ajik ninga Orang ngeramak kabut nya tadi, ngeramak amari nya tadi. Ingar amai keramak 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 iya ke nya sambil orang nya bejalai di dinga iya. Dia meh aji enda mukai mukai ngasai ka benung iya dalam pua bebungkur apus iya nutup pending iya, iya enggai ninga munyi utai nya. Kaki iya ngkutung. Tenda mukai mukai. Ajik ke belalai nya tadi dalam pua nya. Tadentun orang pua ajik nya tadi ke di wai. Ajik ke bebungkur apus tadi teruai nyu nadai nemu daya agi iya ke bebungkur ku jaku ambi kena dipeda antu iya ke dentun orang ti enda temu sapa ngentun nya. Enda temu sapa orang ngentun nya diatu ajik nadai ngena pua agi. Udah iya kati nama nya pua dentun tu tadi kaki iya mega ditarit lalu entun orang kaki iya ke baruh kin tadi. Utai ngerau, utai ngachau malam nya chukup iya jai amai ku Ajik. Berumban Ajik tu angkat duduk lalu deka ngerak indu sepiak iya ke ngena kibung nya. Sambil enggau sabak-sabak sekali Ajik negu kibung indu tadi tegering baka dinding batu. Tang kibung nya dipeda ajik kibung. Tang tegu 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 iya enda ulih baka dinding batu. Silak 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 ke enda ulih ajik enda nemu ngaga nama agi orang tinduk magang magang ajik aja ke ba dia. Ajik ka angkat belawa ngagai ujung sepiak kin ngerimbai ngerak pengawas siku da agi cousin iya ke tauka bala iya meh tadi ke benama Tiara nya tang ajik enda berani angkat belawa kin takut laban utai nya dia benung ngachau ajik. Enti iya angkat tentu utai nya legi ngachau ngerau iya balat agi. Ajik enda nemu pua iya enda temu kaki iya entun orang ke di iya ninga munyi serap kaki iya mega ninga munyi kabut nya dikeramek orang. Keti nama nya kibung nya tadi enda ulih disilak ke iya. Tang iya meda siku nya gali dalam kibung nya. Ajik nyabak sambil bepeluh bekerendut dada bekerendut kaki. Uhh. Ajik maya nya duduk ngerendut dada ngerendut kaki sambil nyabak rauh-rauh maya nya. Nadai siku orang dani iya maya nya ngasaika diri empu iya. Enda teduduk ba tilam nya agi, enda teduduk ba lantai nya agi tang iya nyu ngasaika diri empu nyu terapu apung terebai asai iya. Au katas enda ke baruh enda naka penakut nakut iya malam nya. Iya enggai nchelakka mata iya. Pending iya ninga munyi utai enggau sabak-sabak. Iya ninga. Pala pasai sintung. Bulu jari bulu kaki iya nyeregu magang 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 laban udah ngasaika kaki kena entun orang. Tubuh iya getar getar. Ai mata iya seruran nutu maya sampai nya sedu iya nya nyabak tadi. Benung ajik nyabak sesedu sedu nya tadi. Dia ajik tak ninga munyi orang sepiak ajik sama enggau ajik nya nyabak. Nya. Besai agi nyawa ajik besai agi nyawa orang nya. Mit agi nyawa ajik mit agi nyawa orang nya. Nyu baka ke ngulu ke orang nya nyabak sema ku jaku. Ajik ninga utai nya ngira diri empu mati ja. Iya ngira bisi antu duduk sepiak iya. Ajik lalu ngetu kediri nyabak ngering ke ati diri. Laban iya enda nakal agi ninga munyi orang sepiak nyabak nya tadi. Meda iya ngetu nyabak, orang sepiak pan ngetu nyabak. Iya enda nchelakka mata iya. Udah nya tadi, tak ngenyit. Seput ajik tu tadi, tak pandak berasai disintak iya. Sintak iya au enggai nyadi-nyadi. Bisi seput tang pandak. Nyu sedu iya nya tadi, nyu sedekan. Iya nguji megai rekung iya. Rangap rerangap tudah ajik tu bendar narit seput pala lenggi ke katas gin ngica ke bulih agi seput. Tang enda ulih. Rekung iya maya nya asai ke dicekak orang. Tang nadai nemu sapa nyekak naka pemendar mendar ajik malam nya kena kachau utai ba asrama nya. Tubuh iya pedih. Mata iya nyabak, mulut iya rauh rauh nyabak sambil idung iya tadi enda ulih seput agi mimit seput tinggal. Ajik maya nya ngira diri empu mati enda tepadah ke nyawa diri ketegal kelalu takut dikachau utai. Pama iya mati iya enda ulih meda indai agi madi apai iya agi. Ati iya maya nya enti aku mati kasih amai aku enda tepadah ke diri empu mati. Baju kena ajik malam nya jempuk basah laban peluh enggau pia mega dititik ai mata ajik ke labuh bai kelalu takut. Enda berasai Ajik tu tadi ngering ati diri dalam ati iya dalam mulut iya lalu nyebut oh Allah Taala tulung selamat ka aku ari utai tu tiga kali Ajik nyebut nya baru iya ngasai ke seput iya nyu nikal nyu pulai baru ke manah agi ulih sintak iya lama lama makin lama makin lama ulih sintak iya dalam agi. Nya meh tudah ajik tadi nyu baka orang ke pansut ari ai narit seput nyu panjai seput tarit iya kesuh agi baru tarit iya baru kesuh agi baru. Ajik ngasai ba kaki iya sentang buku lali kaki iya digenggam orang. Tang iya nadai meda orang ngenggam kaki nya tapi iya ngasaika kaki nya digenggam orang besai jari orang nya diasaika ngemalam-malam nya. Meda baka nya tadi orang ke ngenggam kaki ke diasai ajik taja pen nadai meda. Pantun orang nya kaki ajik pala ajik lalu tepantup ba tiang katil kena jauh ari iya duduk. Nyu meredup bedarup pala ajik nya tadi nyentuk ke pala ajik tadi alu bedarah alu tegali. Alu luput sebening enda nemu utai agi. Enda lama udah nya, Ajik ngasai ke tandan berang iya bisi degusak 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 orang sereta kuyu iya bisi diasai ditempap tempap orang mayuh kali udu bisi menya tadi dia Ajik. Nguji ngenchelak ke mata iya. Lebuh iya nchelak ke mata iya, iya meda bala bakih iya udah ngelingi iya magang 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 magang. Dia baru ajik tu nemu nai ku iya. Udah pagi hari pia nyu terang bebendang asrama tu ku ati iya din dia ajik ninga nyawa bala bakih nyu begau ngasuh ngangau ke penjaga warden asrama tadi ninga nyawa. Nya. Baru aja nemu diri empu idup. Maya nya tadi pending aji agi rapas-rapas enda ulih didinga nyemetak endar tang iya bisi ninga orang bejaku te enda entu nyemetak nyampai endar. Iya ka bejaku enda ulih laban tulang tubuh iya agi lemi. Mata iya tadi nya agi kulap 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 laban agi lemi belum tekering amai. Ajik ngemejam ke mata iya baru. Orang majak bejaku nanya iya enggai deh saut iya. Iya mejam ke mata iya baru sambil ai mata ajik neritik. Laban iya chukup gaga ati ngasai ke diri empu agi idup pagi nya laban iya ngumbai diri empu mati. Nadai alah disangka-sangka lagi utai nguji nundi iya sigi malam sigi mati. Iya madah terima kasih ngagai Tuhan laban agi nyangkung nyawa nya idup nyelamat ke iya malam nya. Nama diberap bala kaban iya meh nya tadi ngaum ke nyabak nya baka ngaum mene mit tadi duai gali ku orang bepah au bisi mega keti nya keti bisi mega orang nya tadi au murus-murus buk iya ngelap ai mata ngaum iya awak ke enda nyabak. Maya nya hari enam ngagai sekul. Nya meh bala lalu dani. Nyu terang au serama tadi laban pancar mata panas uhh keti meh nya jam nyudah pukul tujuh deh wai. Bala bukai nurun ke bisi ke nurun ngagai dewan makai semua bisi ke nya mandi tadi. Tinggal dua iku bakih iya. Siku Tiara au biak setaun ari iya. Mung siku da agi Mila. Au. Sida iya duai tadi nyaga ajik ba serama laban kena ulih pejalai. Nyadi Tiara madah, Kita legi mai kami tiga ti empa mai kopi mai mai kuih tempa kami ditu. Ngan nyadi ninggal ka ajik kediri ditu. Pia ku Tara laban Tara tu pengawas bala bukai ngauk ka aja. Datai ba asrama sida iya pan lalu makai mega kena ngering ku tubuh ajik. Ajik agi enda ulih pejalai enda ulih bejaku agi lemi semengat. Kenya. Enda lama udah nya warden pengawas datai. Pengudah ditesau bala sida tadi warden nanya nama utai nyadi ku iya. Sambil warden negu pala iya. Dia bedau sempat ajik tu nyaut utai ku warden. Dia Mila enggau Tiara ngelara. Apu ko Mila enggau Ajik. Nama kebuah dada di nya? Ku seduai iya. Ninga munyi nya tadi, Ajik nguji meda ngagai dada iya. Seduai kaban sama malik dada Mila enggau warden tadi dia meh sida iya meda. Ajik meda panjai surik bekau keramak ba dada Ajik sekali ngeramak baka nya tiga iti bekau kukut. Meda baka nya tadi rekung Ajik mega bisi bekau biru dipeda sida iya bekau jari. Oh nama deh baka ke bekau tegelam orang nya nyu biru tadi wai taja pan nadai bedarah tang mina bekau aja. Bekau surik keramak nya bekau surik keramak tadi pan enda bedarah tang bisi peda warna mirah bechurak mirah. Tang ajak nadai ngasai ku utai nya pedis baka nya. Emm ajik tu tadi agi lemi tulang. Dia deh warden lalu mai ajik tu tadi malam hari enam nya bemalam ba rumah iya. Tiara enggau Mila dibai warden nya ambi bisi nyaga sida tiga bemalam ba rumah warden nya malam nya ngaika agi kena kachau. Utai baka nya. Ba rumah nya udah tembu sida iya makai mandi semua warden ngaga kopi sida iya duduk betunga. Baru warden nanya, Ajik, di nerusi ka aku nama utai udah nyadi ngagai di ari pun nyentuk ke dani pagi nya. Pandak kitai jerita, Ajik nusi semua nya. Sida iya tiga bengap bengap tekenyit takut baka ke enda pechaya tang pechaya laban endur nya sigi berantu endur nya ukai keterubah iya utai baka nya suah udah nyadi bisi suba kes orang suba kena rasuk dia enda alah di intu enda alah digerai ke agi apai indai ngambi bai pulai menua sampai diatu nadai pulai sekul agi bisi bisi. Ajik nanya Tiara enggau Mila, nama aku nyabak malam tadi kita enda ninga. Seduai madah, sumpah demi Tuhan, kami nadai ninga nyawa di nyabak, nadai ninga orang ngeramak kabut, nadai ninga orang bejalai orang nyabak, nadai. Kami tinduk jenak, nadai ninga nyawa di. Ku Tiara enggau Mila. Tang Ajik madah, aku rauh-rauh nyabak malam tadi minta tulung kita, minta sah kita, siku pun kita enda angkat. Reti nya tadi ku Warden beketu. Warden madah, engka maya di kena regau, kena kachau antu, engka semua pending sida ke tinduk nya udah ditampal antu magang-magang. Nya meh antu tadi enda ngasuh orang ninga, enti orang ninga orang angkat nulung ti. Ke nya, engka nasib di manah amai enda ulih dibai sida iya, enda ulih dikachau deh nyentuk ke di nyup pedis agi. Ke nya. Warden madah, Anang sekali-kali nusi ke cherita ditu ngagai bala sida ke ba asrama nya legi, ba buding nya. Nangi ke sida iya takut ngagai diau ba asrama nya. Meh nya. Datai ba asrama pulai pulai baru ba asrama hari minggu nya, warden udah madah anang nusi tadi. Tang meh dua iku kaban ajik tila. Ti tiara enggau mila meti kayau tadi alu nusi ku utai nya. Kita anang macam-macam kita. Kita anang betundi-betundi nyadi puchung nyadi pun tanak ngerau tu ngerau nya. Peda kita utai ke ngachau mila eh ajik kemari. Antu nya ku iya. Nya. Udah ra madah anang nusi tang duai tadi nusi. Bepun ari nya tadi sida iya nadai kala betundi ngema-ngema diri ngelantu ke nya. Sepemanjai ajik sekula dia ari taun satu nyentuk taun enam. Macham utai udah nyadi ba sekula nya ngachau ngeregau sida ke besekul. Ukai mina asrama indu buding indu. Buding laki pan baka nya nadai nadai pilih kasih sigi kena magang-magang. Kena rasuk, kachau utai, ninga munyi utai, meda utai sigi semampai. Sigi semampai. Pegila nya, hari minggu nya, indai ajik datai duai apai iya ngambi ajik pulai. Pulai ke rumah cuti seminggu udah nya tadi datai ba rumah sembahyang. Intu ngena chara sembahyang keru semengat, ku semengat pengudah disembahyang. Nadai nama-nama utai ngachau aja iya pen gerai bekau keramak ba dada enggau ba rekung ke bisi biru maram tadi pen nyu lenyau selenyau lenyau selenyau baka nya. Ukai mina sekul sida aja tu aja tang aku pechaya semua buding ba Sarawak tu sigi bisi utai nyadi baka tu. Sigi bisi. Aku kala madah tadi, aku kala sekul ba SMK Long Lamah diau ba asrama. Benung belajar malam kami begau bisi nembiak siku kena rasuk indu. Tubuh iya mit tang orang ke masung lelaki empat iku tekesai magang-magang. Mata iya mirah ngering diri bediri ba atas mija. Bisi peda udah nyadi. Indu tubuh mit siku masung dua iku masung enda ulih ke nya. Enda lama udah nya begau ga ba asrama di. Enda lama udah nya begau ga ditu begau din sigi macam-macam utai nyadi. Baka nya. Tang taja pia kita ke sekul ba buding anang takut. Au besampi minta dijaga Tuhan minta jaga Petara awak ka kita nya tadi dikemata dijaga uhh Tuhan enggau Petara nya tadi ambi enda dikachau utai baka nya.